Auto chevek chot Amarsing Teron ahemang ton pen mei chupi-et. Koilamati Arlong Rupat High School along ta Somindar so-arlo arni katalondun. Koilamati Arlong Rupat High School along ta Somindar so-arlo arni katalondun. Nilip constituency keparlo Koilamati Arlong Rupat along ta The Indo Global Social Service Society, IGSS pen patirpi ponsi Claret Cluster Level Federation, ASRLM atum cherapdun pen Somindar so-arlo arni katalondun abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Aluhi aman pen MAC Pobitro Rongpi, Julie Terangpi, BDO Nilip Development Block pen chenglok penang ana kethe keding lapen khei kaprek kaprek atum ta chetongdun. Chokihola pen Ramesh Teron, Malong News. Ladak International Women's Day nelitum ladak Nilip Cluster Federation, CLF, nelitum ladak paman ponlo. Lasi pini nelitum ladak BO, 17 BO an si chetong chot, sitame nangchetongte atum dolang. Lasi ladak pini labangso International Women's Day kepadon long apot nelitum ning arong-olo. Athema sir atum pen pen, sitame baideo atum pen pen mesen alam nelitum aphan than peme lapen nelitum labang lapuson heloji nelitum aphan kethan tekang. International Women's Day alam methang ahem lapen methang asomar aphan lapen la kadokave methang achor aphan kosonsi chelang pon thekji ma. Lapen keporhi lathu sitame emethang asomar aphan jongsi ili chethan peme lapen chepiri peme pulote, labangso asomar pen ajoksi mo arnisi hem lapen khei along lapen longri longpat along sitame alanglitum pen ajoksi me ponpo. Lapen ajok pini arni labangso International Women's Day alam pen ajok do-an so-arlo atum nelitum chetongsi lahai alam jumesen jumesen alam nelitum chethan pon longlo. To tangte nanglitum pini labangso kepaman pon along nanglitum labangso amei along nangchetongdun konat pen to nangchetongdun labangso alam nangli thanji ma? Nangchetongdun pini. Nangchetongdun. Pini nangchetongdun ke ni, dak BDC, dak proper Chokihola, dak Panjan Hirhiri, lapen ladak proper Chokihola pen nangchetongdunlo. Lapen dak Koilamati dak dolo lapen Upper Deopani. La-an pensi nelitum chetong ponsi pini labangso amei nelitum paman pon longlo. Auto chevek chot Amarsing Teron ahemang ton pen mei chupi-et. Ephrang alam pu madu ta chipu thekthe, kopisi kachetongji ne. Lasonsi auto vek pen apiso aso aphan kachepangreng abangphu Amarsing Teron ahem angton amat mei chupi lapusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Therepo niphai nerkep arni porphai krehini malom Dhansiri constituency arlo kedo Rongplim Plambim Ingti arong amekar Amarsing Teron atum akopai kelang nopik ajok anerlo ang angpi hem mei kecho ajat ta chitumdun lok longle. Labangso mei kinir longpop aputhak pherangke aphan nangkapachinidun ateng ke nelitum ahem madu ta ave. Nelipo aphan Diphu Medical College and Hospital along keso kelang dam ajok madu ta hem ave. Lapu neli hem asor ta osomar aphan school kachingthumdun kedamji ahutsi mei kecho. Lasi mei rihing amei pensi hem mei kinir tahai athe nelitum adap pensi han an ta chotunsi mei thor thuthedetlo lapen gas le kangbop long ta kali pusi kephovek ahemtun atum pen lamthe nangchepaklangdun. Labangso mei kecho along tangka suri thomkep pe ri kethap ajaton inverter, scooter, ihum sok pun muning koi kachingthang ape ri do-an, osomar kitap do-an lapen kenangsot adocument an ke mei chopon-etlo, lasi kadokave lakh kethom sose ke nahoklo pusi nangpachinidun. Lasi kachongdat chot atum apotsi MAC Pradip Diphusa lapen KAAC a-CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan nangra vektha puta kesung kepho ahemtun atum pen kachiningri padopon. Labangso abirta nangkepale abang Rostom Ronghang, Malong News. Labang ke jasemet ke kunilu, la current hem a-wire leak det bon, amatsi laso pensi mei thur-iulo, amatsi chudelo. Labangso kecho ahut nanglitum komat mat dodunlo lapen komatsi thekdun longlo? La ke nelitum bang chethek longde, neli puta kuni Diphu hala ya kesar aphan Lasi kechelang dam medical college an damjui, pon kethondam damjui ma anke konilo. Nangchethek anong detlo. Ke hem asor le puta osomar aphan kachingthum dam amat nangchethek anong detlo lata. Tangte nanglitum labangso ahem along kopipi amar lapen kopipi ahormu abang kalokson lapuson kedo lo? Lake konilo tangka pen chinglo kadokave along ke la min ke konilo nilson thinai poisa ta 30,000 ni dia damjuilo. Nang pi hai ta ave. Ave detlo, paleng ta humni chupon detlo. Osomar uniform, kitab bohi kadokave anta angton chupon lorlo. Document hai hai. Document ta kadokave angton osomar birth certificate pen chenglok, methang Aadhaar card kadokave pen chenglok, kadokave anta chupon laplo. Ante nanglitum ke non ke do thai detlo. Non abang ke. Koson lo ante nanglitum nalo chepachong laplo? Lasi matha dekhi detlo non mat ke. Nangtum iruvet mai do mate ahempi, iruvet. Ahempi do. Ahempi do ke do. Lasi ahempi atum alongsi non kedin ke dodam nangkok. Nangli men, nangli men ke Omor Sing Teron. Nilo ami ke pinilo lason dredging pen anta ami nolai laplo kethek nong ke. Ke en nelitum ta hem si do kedo he. Lapen hadak simbur kabonai ta do kedo halatum ta nanghanglo. Mangke nelitum ta hem pen langlo mangke. Ami akar thi-ulo 12 baji malom na. Nangli mena kethekdun long pen kahonde ateng te kopi pensi la me chui lo? Garen pen asonji don. Oh, pini lason ingbop aplum aplam tho lahai ke ave ke di? Ingbop ke ingbop ke. Amat ke lahai man mar saman ta nang-endunji pi ale he. Amat gas ta do. Amat ke lasi vang hai vang. Vang hai vang detlo. Ta gas abang choche detlo. Gas abang choche.